Mustaqillik meydanındaki Kök yüzlügi qaramanlarınıñ alleyasında añma tedbiri keçti. Kün devamında elâk olğan qaramanlarnıñ hatırasını añmaq içün bir çoq adam keldi. Olarnıñ arasında çoqusı 2013, 14 seneleri paytahtnıñ merkezinde Ukrainanıñ mustaqilligi ve onıñ Avropa ile birlikte kelecegi oğrunda küreşkenler. Ya klav kviti tiki şo do. Men Sergey Didıçnıñ fotoresimi yanında çiçekler qoydım. O, meydanda ölgen yüzlerden birisidir. Birlikte prezident müdiriyetini piket etken edik, Jovtnevıy sarayında yaşağan edik, pek çoq qonuşa edik. O, bizim maneviy ustamız edi. Ya povınna butı tut. Ya vıjıla, htos ne vıjıl. Men bu yerde olmaq kerekim, men sağ qaldım, çoq şükür, amma başqaları öldi. Dekabrniñ birinde Bankivskiy soqağındaki çarpışuvdan soñ men qorantam ile İnstitutskaya soqağında edik. O yerde yaralandıq, meni ağır yaraladılar, aqayım, oğlum ve qızım da zarar kördiler. Bular Berkut edi.